Tantanantunkunni harancho yanna calla kiirsiissinoti qoqqowu atileetiksete federeeshine handaaru looso jawaachishate babbaxxino looso loossanni afantanno. Mixote biso ikkitino rosu minna mereero assinanni heewo Soofi Maalti ledo halamatenni Hawaasi quchuminni 9 rosu minna mereero babbaxxitino xeertinyuwanni heewo harisa hanaffino. Heewo laise Sidaamu televizhiinera hedosi uyinohu atileetiksete federeeshine pirezidaante Asiraati Aseffihu konni albaanni handaarunni lowo loosi loosaminokkita qummi asse loonsiro gaa qoqqowonna gobba riqibbanno wedella afirate kaayyo hala'litannota xawisino. Layinki dirimi rosu minna qaaqquullu mereero assinanni heewooti. 2015 maaro diro Soofi Maalti rosu minna heewote atileete heewo yineeti su'minoehu. Waannu qaru umise na alaamu qaaqquullu mereero dancha heewo kalaqate kakkaooshshe kalaqate rosu minna mereero kakkaooshshe kalaqate kuyi albaanni Sidaami giddo atileetiksete looso laehunni tenne handaarira xiimbe diloonsoi illachano tunge diha'noi kayinni lowoti wolqanna kaayyono Sidaami giddo wedella tenne ispoorte gollira bobbohisa dandiinummoro tii'unnino ikonomiyaawetennino babbaxxeyo golinni horaameeyye assa dandiinanni kaayyo heedheenna gashshootu gedeno ikko kuyi golira kaa'lo assitawo uurrinshubbano illachinshe deeru deerunku loonsoyikki daafira ninke wirro tantanammummo kawa dandaami bikkinni Sidaami giddo baalante woraddarano qaaqquulleno konni golinni horaameeyye assate looso loonso noommo. Rosu minna rosaano aana illachisha aante hasattonsara raga buuxatenna mittimmanna rosu silanchimmarano horo afidhinota kulino. Qaaqquullu layinki dirimi rosi mini deerri noori aanteyo yannara gobba ragidhaareeti. Tii'ansa gatamara hasiissawo, wolqansa gatamara hasiissawo, hasattonsa bande quxa hasiissawo. Tennerano kaayyo uyine hasattonsa badate mitto raga xaqqamanke woy horo aannonke. Wole ragaanni qaaqquullu amanyoote woy qaaqquullu tii'a qunxayi hayyo giddo ispoortete disipiliine lowo geeshsha irko afidhino. Aantete heewono halashshinannita pirezidaantichu egensiise wo'munku kaa'lama hasiissannotano huwachishino. Hala'la tiro dinose halashsha giddete tayxe 9 rosu minira jammarroommo Tuulate, Allamura, Taaboori, Addis katamahonna Corra yinanni layinki dirimi rosi minnaraati halamme jammarroommona aanawa diro ero assineemmo yine ammanneemmo. Ajayi ajiro 10 Hawaasi quchumi giddo na gaangaawaho 10 rosi mini ajjookta halashshineemmo yine ammannoommo. Kuni loosi halamme loonsayiho diwoxu callu yina hedotenni Sidaami giddo atileekise loosi lowo kaayyo noonke baalante woraddara deerru deerrunkuno gashshootu bissa kunni golira qaaqquulle wedella qacale bobbaasa hananfummoro kaa'lamme loonsummoro baxxeyo garinni pirojekte ubba uurrinsi aanaa diro mittu woradi mitte pirojekte yaanno islogaan amande loonseemmo neeti mixo amandayi hee'noommona tenne kayinni lateyo garinni albillicho xiibe harate deerru deerrunkuno bissa kaa'litunkero. Federeeshinete borreessaanchi Nuguse Worquno babbaxxitino irkissano bissa ledo ikkatenni atileetikse daga wo'ma wolqanni amaxxitanno gede assate loonsannita kulino. Babbaxxitino mangistaawe ikkitinotino mangistaawe ikkitino dirijjituwa halantaati loossanno. Mitte ispoorte mangistete anga hoolle dagate angara qolate mixo. Koye daafira tenne hedo amande babbaxxitino mangistaawe ikkitinokki taqoamma ledo biddisuwa ledo halamatenni ispoorte qixxaabba gedeeti assinoommohu. Xaa geeshsha assinoonni heewonni ga'ara riqibbanno atileetoota afirate hexxo hala'lado ikkaseno buuxisino. Mitte mitte rosu mininni sajjo sajjo mitte 15 mayata 15 labbaate adhinoommo. Konni giddo xa la'noommorichi maati? Rosu gobbaanni noo wedella dikkino noo rosu giddo heedha heewisamayi no. Leellishaarichi maati? Hada togoo wedelli no naati. Togoo ispoortenyoti nooti, togoo atileeti nooti rosu mini. Silezi rosu aana loonsiha ikkiro di raanni callin di atile callan roorericho fushsha dandiineemmo gedeeti leelleyo anera. Techo 1.9 meetire qolchanshote heewo gumulo afidhinoha ikkanna 1 2 4 7 meetire filote heewo harinseenna gumulo ga'a ikkitannotano kulloonni.